Ok, nyob zoo na, hnub no yog kuv yuav los qhia me ntsis kev download nkauj nyob rau hauv YouTube coj los rau uas peb cov ua YouTube yom, los yog tias cov neeg uas nyiam ua kab tus peb dis na, mas thib no muaj qee leej lawm, muaj qee leej yom, los yog coob leej, lawv kuj txawj txawj lawm thiab, tab sis mas thib no kuv ntseeg tau tias muaj ib co lawv kuj tsis tau txawj na, ces qhov ntawm no kuv coj los qhia rau peb tias kev koj yuav mus download ib zaj nkauj nyob rau hauv uas YouTube no yom, es koj yuav mus download li cas thiaj tau. Mas thib ntawm no peb siv cov program feem coob los sis program coj peb download nkauj yom nyob rau hauv uas YouTube na. Ib yam li uas, ib yam li ntawm no na yom, koj cov nkauj nyob rau hauv YouTube tej ub tej no na, mas feem ntau lawm mas koj yuav tsum laib siv program coj mus download pob yom, ib yam li uas lawv siv uas, kuv sim neb qho tuam yaj rau peb saib na yom. Ib yam li tej nkauj no na yom, mas feem ntau lawm peb kuj yuav ib yam li ntawm no yom, YouTube ntawm no feem ntau lawm peb kuj yuav mus download nkauj los rau hauv no tab sis peb yuav tsis tau siv cov program xws li uas Internet Explorer, ib yam li uas lawv cov Internet Download Manager yom. Cov no thiab lawv siv cov program no coj mus download cov nkauj MP4 nyob rau hauv uas YouTube los lawm na yom. Ces mam li muab coj pais rau lub program computer ntawm no, lawv ib co lawv nyiam siv li no yom. Rau lub program computer ntawm no, es nws mam li nyaj file los ua MP3 rau koj na. Tab sis xam rap kuv hnub no na ces kuv tsis qhia peb ua npam no, npam no mas nws nyuaj dhau yom. Ces peb cia li mus, yog peb nyiam zaj nkauj twg ces peb cia li download nyob rau hauv uas YouTube kiag xwb. Ces peb yog tias nws phim tej yog koj lub qhov nws muaj internet xwb ces koj xam maj download tau na. Ces hnub no kuv coj peb mus saib kiag yom, yog hais tias kuv piav ntau los ntshe yuav tsis nkag siab ces peb pab tiv vaj kiag xwb na. Ces qhov uas ua ntej peb yuav pab tiv vaj yom, ces kuv yuav coj peb mus saib tom uas zaj nkauj los yog tias tawm qhov uas Premiere Pro yom, es ua ntej rau yom. Kuv yuav muab qhov ntawm no coj los ua tuam yaj na, ib yam li uas kuv zaj movie ntawm no ne yom. Koj saib ob tug neeg ej nws tuaj txog ces nws tham lus rau tus phauj tus ntxhais tuaj tawm hauv tsev tuaj txog yom, ces nws tham lus rau uas tus phab ej na. Ib yam li qhov no na yom. Moog los moog, kuv twb xav xav moog ncig ua si kuv mej lub zos hab. Ces wb moog yom. Ok, nej twb pom lawm yom. Thaum uas nws tham lus tag mas nws tsis muaj suab nkauj tsis muaj suab dab tsi li, nws cia li ntsiag to no ces taug kev xwb ces nws tsis khwm na. Ces feem ntau peb cov uas ua kab tus peb dis lawm ces qhov no yog lawv cov sib ua ces lawv kuj tsis nkag siab yom, tab sis peb cov kws ua peb nkag siab. Ces koj yuav ua li cas koj thiaj muab tau uas zaj nkauj coj los rau kiag rau qhov no es thaum uas nws mus rhais ruam mus kev kiag no kom lub suab nkauj nws nrov kiag na yom, es kom taug kev no mas tus neeg saib los nws thiaj xav saib na yom. Ces yog tias tam sim no koj tsis muaj nkauj ces koj ua tsis tau na, yam li uas peb kuj yuav rau suab nas suab noog suab ram suab ncas suab dab tsi los kuj lawv tawm peb yom, tab sis kuv yuav rau suab nkauj na. Ces kuv yuav qhia tias peb mus download li cas thiaj li tau nyob rau hauv YouTube coj los rau rau lub program Premiere Pro ntawm no nws thiaj li txais nws thiaj li hab na. Yog tias koj tsis paub download los kuj nws kuj tsis hab yom, nws tsis thwj nam xab kun file uas cov file uas lub program Premiere Pro no muaj los nws kuj yuav hab tsis tau yom. Ces kuv yuav coj peb mus download nyob rau hauv YouTube na. Ces qhov no yog ib qho yooj yim step me me rau uas peb cov ua kab tus peb dis no nkag siab xwb yom. Ces peb mus na. Ok, ua ntej tshaj plaws no no ces nej yuav tsum tau mus pawj lub program yom. Lub program ntawm no kuv neb nam rau kuv neb nam rau nej siv na. Nej siv lub no na, kuv neb nam no yom. Kuv neb nam rau nej siv na. Nej siv lub no kiag yom, lub Google Chrome na. Nej yuav tsum siv lub Google Chrome, yog vim li cas kuv thiaj li neb nam tias kom nej siv lub Google Chrome? Vim rau qhov lub Google Chrome ntawm no mas nws muaj cov link download rau koj yom, ces ib ntawm no nws xab duaj, nws xab duaj thiab nws taub xab noom rau ntawm kuv kev download. Ces kuv neb nam lwm lub program, lwm lub program uas yog cov program internet kuv tsis qhia nej na, kuv qhia xab lub no xwb yom, es kom nws yooj yim rau nej, nej thiaj li tsis nyuaj yom. Ib co lawv kuj tias ua cas twb muaj Firefox los yog Mozilla ntawm no ho tsis siv lub no ho mus siv lub no na. Yog nej tsis muaj no ces nej mam li mus download nyob rau Google yom, ces kom nej muaj lub Google Chrome ntawm no. Ces qhov ntawm no yog step thib ib na, qhov no yog qhov ib. Ces nej los rau lub program no, nej pawj lub program ntawm no los. Tom qab nej pawj tag lawm ces qhov ntawm no mas kuv li no mas kuv siv ntau ntau tus email nws thiaj muaj na, yog nej tsis siv ntau tus email ces kuj yuav tsis muaj yom. Ces nws yuav muaj ib teb twg xwb. Ces pab kab tib mas nej li yuav tsum muaj li no xwb. Tiam sis kuv li muaj li ntawd ces nej txhob thwm na, nej yuav xav tias kuv muaj ntau tus email no xwb yom. Ces qhov ntawm no kiag na, ces thaum uas nws los li no lawm no ces nws muaj lub box li no na yom, ces nej cia li uas phem lub, nej cia li phem YouTube na, nej yuav tsum phem YouTube ntej yom. Qhov no ces phem tias YouTube yom, nej cia li sau tias YouTube, YouTube kiag xwb li no xwb. Nws muaj YouTube li no ces nej cia li luaj qhov YouTube ntawm no na. YouTube los yog qhov hauv qab ntawm no yom. Ces kom nws nkag nyob rau hauv tus naj website YouTube tso yom. Ces nej cia li kod enter hauv uas nej daim keyboard na. Enter rau. Tom qab nej kod enter tag lawm ces nws yuav muaj qhov nab YouTube li ntawm no tawm los yom. Ces nej yuav tsum nkag rau tus website YouTube na nej thiaj download tau na. Ces nej cia li nkag kiag rau qhov hauv no na. Thaum nej nkag los no lawm ces nws yuav muaj uas ntau ntau cov nkauj yam li no na, hauv naj YouTube, naj taab YouTube no ces yeej zoo no yom. Ces tam sim no ces kuv qhia nej mus nrhiav zaj nkauj na, hais tias zaj nkauj no nej yuav nrhiav zaj twg yom, los yog li cas kuj nyob ntawm nej na, nej saib nej nyiam zaj nkauj lub npe li cas nej yuav coj los rau nyob rau hauv uas nej zaj movie los yog nej daim cartoon na yom, los yog cov nkauj nej txiav na nej yuav nyiam li cas na, los yog nej toob kas download coj los noog li cas ces nej mam li sau nej lub zaj nkauj na. Qhov ntawm no yom, kuv yuav sau hais tias kuv yuav sau tias vim dab tsi na, vim dab tsi los yog vim dab tsi yom. Qhov no no kuv yuav ok xwb, kuv yuav karaoke xwb, kuv tsis yuav tus neeg hu nyob rau hauv na, kuv yuav karaoke xwb. Yam li thaum koj nias tas li ntawd ces koj cia li kod enter nws qhuab no, nco ntsoov tias koj yuav tsum kod qhuab ham na yom. Ces nws tawm zaj nkauj li no los yom, nws muaj ntau ntau tus no hoob yom. Qhov ntawm no ces nws tias yog vim dab tsi yom, los yog tias yog vim dab tsi na, nws muaj nyias tus model, tus no yog model txiv neej, tus no model poj niam, saib koj toob kas no yog model txiv neej los poj niam, tab sis nyob hauv no ces nws yog karaoke xwb ces yuav tus twg los tau li na yom. Ces kuv yuav tus poj niam na, yuav tus poj niam ntawm no, yuav tus poj niam ntawm no na, ces koj cia li nias mus rau kuv yuav tus no na, tus poj niam ntawm no, nco ntsoov phaj duab ntawm no thiab os, koj yuav tsum nco lub npe nkauj thiab thiaj ua tau na. Ces koj los nias rau hauv no yom, koj tib nias rau uas zaj nkauj ntawm no, tib nias rau hauv no. Thaum uas koj nias tag lawm no ces zaj nkauj ntawm no nws yuav dhia los noog no yom, koj noog seb puas yog zaj uas koj toob kas ne yom. Xu mus hais tias nws yog zaj kuv toob kas lawm ces qhov ntawm no na, koj nco ntsoov saib phua saum no, koj khij li no yom. Tib khij koj tib nias rau hauv no na, nias ob teg yom, nias ob teg, ib teg kuj tau na. Ces kuv qhov no yog qhov xam khas na, yog koj tsis muaj qhov no, koj tsis paub qhov no, koj nplam qhov no ces koj download tsis tau zaj nkauj ntawm no kiag. Ces qhov ntawm no ces kuv qhia nej kom nej copy na, nej copy uas tus link website ntawm zaj nkauj hauv YouTube ntawm no yom. Nej copy na, nej cia li copy kiag qhov ntawm no yom. Copy kiag li, copy na, ces nej cia li copy kiag, select kom nws cia li select tus website ntawm no li khij khuam, ces nws los rau qhov copy ntawm no. Ces tom qab uas koj copy tag lawm ces yog hais tias koj tsis toob kas kom nws nrov na yom, los koj kuj muab kod khab vais, yog koj toob kas kom nws nrov los koj kuj cia nws nrov nws yom. Tiam sis kuv ua, kuv qhia nej ces kuv yuav muab piv na, kuv yuav muab qhov ntawm no kod khab vais rau kom nws xob nrov thiaj zoo tham lus nej thiaj hnov na yom. Ces tom qab uas koj ua tau li no tag lawm ne ces koj nco ntsoov na, koj copy tag, nco ntsoov copy os, koj copy tag lawm no ces koj ho los mus rau qhov phoj saum no yom. Nws muaj tus maim npuaj na yom, nws muaj tus maim npuaj nyob puag saum no na. Ces los khij rau tus maim npuaj saum no yom, tib nias rau saum no. Tom qab uas nws tib nias rau saum no lawm no ces nws yuav rov qab los tawm qhov uas lawv sau tias Google no, Google khoob ham na yom. Ces koj los sau rau qhov no tias download na yom, download, download MP3 na, nws muaj ntau ntau yom, tab sis koj cia li download MP3 xwb. Nias, koj cia li nias na yom, ces koj kod enter nyob rau hauv koj daim keyboard na. Koj cia li, koj phim hais tias download MP3, ces koj los kod enter nyob rau hauv koj daim keyboard yom. Ces koj tos ib pliag na, nws yuav muaj ntau ntau na. Thaum uas koj kod li no lawm ces nws muaj ntau ntau tus link website no tseg koj saib. Tus no los kuj yog na, tus no peb kuj xam maj download MP3 tau yom. Tus hauv no los peb kuj xam maj download MP3 tau thiab, ib yam nkaus, ib yam nkaus na. Tus puag hauv no los peb kuj xam maj download MP3 tau thiab. Cov hauv qab no los yeej download ib yam tau nkaus na, qhov no ib yam nkaus yom. Nyob ntawm uas yus xam nas na, nyob ntawm koj nyiam seb koj nyiam li cas yom. Tab sis hnub no ces kuv los qhia uas kuv xav tais xwb na, kuv xav tais tias kuv nyiam tus website twg yom. Ces kuv qhia nej tias nej nkag los, nej nkag los na, nej nkag los na yom, thaum nej nkag los ces nej nco ntsoov na, qhov uas cov link website no nws yuav nyob mas tsis khoom thiaj hais tias qhov no yuav nyob qhov ntawm no tas li, npaum thiab nej los nws kuj nyob saum saud yom, nws kuj nyob rau hauv qab. Ib pliag kuv yuav muab tus link uas download ntawm no coj los tso rau hauv kuv zaj video los yog zaj clip video ntawm no thiab yom. Ces kom kuv neb nam li no xwb, nej nco ntsoov hais tias nws yuav tsum yog YouTube to MP3 yom, minus best YouTube to MP3 music converter, yuav tsum yog li no na. Mas kuv qhia nej, kuv nyiam siv tshaj plaws ces tus no, tus no ces siv ces yooj yim tshaj plaws na, thiab nws tsis muaj ntau ntau naj taab los rau yus xab xoom yom. Ces kuv neb nam rau nej tias qhov ntawm no yog qhov uas ok tshaj plaws na, ces nej nco ntsoov tias lub npe website ntawm no ces ok tshaj plaws, tus link website download no yom, MP3 na. Ces tom qab uas nej tau ces nej paub tias yog qhov no lawm ces nej nias rau hauv no yom, tib nias rau hauv no. Tib nias no hauv ces nej yuav saib qhov ntawm no nws yuav muaj lub naj taab li ntawm no tawm los kiag yom. Nws yuav muaj naj taab li no tawm los yom. Ces nej los muab nej tus link YouTube na yom, tus link zaj nkauj YouTube uas puag tom no na yom, puag tom no, puag tom no na yom, qhov uas pem tag no na, qhov no na yom, pem tag kuv twb qhia kom nej copy lawm yom, ces nej twb copy tau, yog leej twg tsis tau copy los kav tsij rov qab mus copy na, yog leej twg copy lawm los haj yam ok. Ces koj copy tau qhov ntawm no, ces nco ntsoov coj los vaas rau tom uas tus link download MP3 ntawm no yom, ces koj cia li khij khuam, khij khuam na, ces koj los mus rau qhov kws vaas los yog paste no yom, tib nias rau qhov no, ces koj los kod kiag rau qhov tim no yom. Yam li no yom, qhov tim no koj twb vaas tag lawm yom. Ces thaum koj vaas tag ces koj los nias rau qhov kws lawv sau tias tshawj, tshawj no yog nrhiav zaj nkauj os, koj nrhiav zaj nkauj coj los convert kom nws coj los ua MP3 tau na. Yog koj tsis nrhiav ces nws tsis laib. Thaum uas koj nias kiag li no, koj tshawj no ne yom, koj tshawj tag lawm ces nws yuav tau zaj nkauj na, nws yuav tau zaj nkauj ntawm no. Koj saib zaj nkauj, zaj nkauj no ces twb yog zaj uas pem tag kws thaum uas peb saib tom YouTube. Qhov ntawm no yog lub npe nkauj na. Zaj nkauj ntawm no nws ntev npaum li cas, nws yog 5 nas this tawm yom, 5 nas this thiab uas 17 vib yom. Ces qhov ntawm no lawv qhia tias nws yog MP3 na, ho qhov ntawm no nws yog qhab naj file yom, nws ntau thiab tsawg, nws muaj tsawg meg yom, ho qhov ntawm no yog convert. Ob qhov ntawm no peb tsis kov na, kuv tsis ab thib npais na, qhov no peb tsis kov, tsis pub peb siv yom. Ces tom qab uas nws tau li no los lawm yom, ces qhov ntawm no na kuv qhia nej tias nws yog qhov uas qhab naj file ntawm uas zaj uas nkauj yom, hais tias koj toob kas cov file no nws ntau npaum li cas yom. Pab kab tij lawm ces kuv nyiam siv tshaj plaws tias yog peb qhov no na. Peb qhov no yom. Qhov thib ib kuv kuj siv, qhov thib ob kuv kuj siv lawm, qhov thib peb no kuv kuj siv lawm, ho qhov ntawm no kuv twb siv lawm tab sis kuv tsis nyiam. Yog vim li cas thiaj tsis nyiam yom, thiab qhov qab no nws thiaj, kuv thiaj tsis nyiam. Qhov ntawm no nws qhab naj nws me dhau yom, ces cov nkauj no nws nrov tsis zoo li nkaus, nws nrov zoo tawg tawg suab thiab nws nrov pus pus na. Ho qhov uas nyob rau hauv 320 megabyte ntawm no nws kuj uas hnyav dhau lawm thiab yom, ces koj yuav download no koj siv sij hawm los tos ntev heev, ntev heev yom. Nyob ntawm kuj nyob khab kab ntawm koj tus internet ceev thiab qeeb yom, tab sis kuv tsis tshua nyiam na, ces kuv neb nam rau nej tias zoo siv tshaj plaws ces yog peb qhov saum no na yom, peb qhov saum no ces koj siv qhov twg los tau na. Ces kuv hnub no kuv coj peb los sim qhov uas 128 megabyte na, megabyte, kuv coj peb los sim qhov saum no xwb na, qhov saum no yom. Ces los lwaj qhov no xwb yom. Ces koj tom qab uas koj lwaj li no tag lawm na yom, ces koj yuav tsum nco ntsoov convert, yog koj tsis convert ces koj zaub nkauj no nws tseem yog ua MP4 xwb na, los yog tias video ntawd xwb, koj tsis xam maj yuav download tau thiab koj tsis xam maj yuav coj mus siv tau ua MP3 tau. Ces koj nco ntsoov yuav tsum ua convert, yog koj convert tag lawm ces nws yuav los dhau los ua MP3 thiab nws yuav tawm qhov uas download rau koj yom. Ces koj nco ntsoov, ces convert na, koj convert zaub nkauj no koj tos tib pliag nws 0% starting yom, ces nws twb dhau los rau qhov no lawm. Ces nws convert tau 100% ib yam li uas hauv no, ces nws yuav tawm qhov download los rau uas peb tau uas download na, tos tib pliag yom, qhov no tawm ib nyuag pliag. Nws kuj nce rau ntawm qhov uas koj nyob rau xab thas nab kas ntawm uas koj tus wifi na, tias wifi ceev ces nws kuj ceev yom, wifi qeeb ces nws kuj qeeb yom. Kuv nyob no kuv siv wifi hauv xov tooj xwb ces zoo li nkaus nws ib nyuag qeeb na. Ces tom qab uas koj convert tag lawm na ces koj zaub nkauj no nws yuav tawm qhov kws download. Yog tias nws tsis muaj qhov no ces koj download tsis xam maj yuav download zaub nkauj no tau li os, ces koj yuav tsum muaj qhov uas download ntawm no koj thiaj li xam maj download zaub nkauj no tau na. Ces qhov daim no na yog zaub nkauj yom, zaub nkauj nrog rau MP3 yom, qhov no file. Ces peb yuav muab coj mus download tau kiag tam sim no na. Ces koj los khij rau qhov download ntawm no yom, tib nias rau, koj tos ib pliag nws yuav muaj naj teeb li no los na. Tiam sis koj nco ntsoov qhov ntawm no ces koj cia li piv tawm xwb mas yom, piv tawm qhov no nws tsis kiag yom. Koj saib hauv qab no na, koj saib hauv qab no yom. Nws yuav muaj qhov kws download tawm kiag los tias yog vim dab tsi nws yuav muaj qhov download ntawm no leej tawm plaws los rau koj ntag. Ceev kawg kiag na, xub no net ceev heev yom, net ceev. Tom qab uas koj download zaub nkauj no tau lawm ne, nws zoo li cas koj los saib puag rau hauv qab no yom, qhov tias yog vim dab tsi na. No yog lub npe nkauj na, lub npe nkauj ntawm no yom. Nws download tau lawm, yog tias tom qab uas koj saib nws tawm li no no ces txhais tau tias nws tau lawm, nws tau lawm. Qhov kws nws tau mas nws tsis cam pes yuav siv program li tas kuv qhia rau nej saud yom, ces koj cia li mus paj noog thiab koj cia li rub nkag rau hauv uas koj lub program xiav nkauj ntawd xwb. Ces tam sim no kuv yuav qhia peb mus rau nkauj noog na. Rau nkauj noog yom, koj xam maj paj fas ntawm no los tau los mus rau qhov tod tau yom, tiam sis kuv mus rau qhov uas ntawm lub folder kiag nej thiaj li nrhiav tau na. Ces qhov ntawm no koj cia li phab loo xwb mas yom, koj cia li phab loo, nias rau qhov no phab loo, phab loo. Nej los peb mus nrhiav zaub nkauj na, zaub nkauj peb tau uas download ntawd ces koj los mus rau qhov tim uas This PC ntawm no yom. Nyob ntawm koj lub computer tab npeev thib no nws kuj yog My Computer thiab uas This PC na, tab sis kuv lub no yog This PC, ib tsaws nej lub home na. Koj los nias rau qhov This PC ntawm no, ces koj los mus rau qhov lawv sau tias download yom, download, download na. Download na, nkag rau download. Nws muaj ob zaj tab sis nej txhob poob siab vim rau qhov tias ib zaj no kuv twb download ua ntej lawm yom, ces zaj ntawd yog ib zaj xwb na, ib zaj xwb, qhov tseeb tiag yog ib zaj xwb. Nws zaj nkauj nws cia li los nyob rau qhov no na. Pem tas ntawd muaj ob zaj yog vim li cas kuv thiaj muaj ob zaj yom, vim rau qhov tias pem tas kuv twb download ib zaug lawm thiaj tau ib zaj, ces tam sim no kuv rov qab download ib zaug ces thiaj muaj ob zaj xab kas na. Tiam sis xab kas los koj tseem xam maj download tau ib yam nkaus. Ces tom qab no nws tau zaj nkauj nyob rau qhov ntawm no xwb yom. Koj cia li nkag download qhov kuv tau kuv qhia ne yom. Koj los download ces koj xeem kej no ces cia pom zaj nkauj nyob no xwb na. Ces tam sim no koj tso noog ces tau li os. Ok, qhov ntawm no nws yog zaj nkauj na, ces tam sim no yom, kuv yuav muab zaj nkauj uas tod coj los rub sim rau peb noog qhov uas tau thaum kuv hais nej na yom. Ces wb mog yom. Thaum uas nws rhais ruam mus kev kiag no yom, ces kuv yuav muab zaj nkauj no coj los rau kiag rau qhov ntawm no kom nws nrov kiag kom lais kom nws muaj suab nkauj suab na suab noog suab nkauj no nrov thiab nws thiaj li khwv yom. Koj cia li saib movie no xwb ces ntshe lawv cov uas saib movie no yeej nkees thiab, twb tsis hais lawv, yog tias yog kuv saib los ntshe kuv haj yam nkees thiab. Ces kuv muab coj los rau no sim peb saib na, qhov ntawm no yog ua coj los ua tus yaj los yog example rau uas peb tau kawm xwb yom, coj los sim xwb na. Ces kuv cia li mus muab zaj nkauj yom, koj nkag muab zaj nkauj na, koj cia li rub zaj nkauj no los xwb yom. Yog li qhov ntawm no yog muab txav kom nws Kuv yuav muab nws txav yom, txav kuv mam li no. Ces zaj nkauj ntawm no, muab zaj nkauj ntawm no nqa mus yom, nqa los coj los rau phim nyob puas ntawm no, coj los vas kiag rau qhov no yom, rau kiag. Sim nej saib yom. Xav mus ncig ua si kuv mej lub zos hab. Ces wb mus yom. Ok. Qhov no na yog qhov uas kuv qhia nej tias nws xam khaj tshaj plaws rau uas peb cov ua movie kab tus peb dim los yog txiav nees, txiav movie yom. Qhov ntawm no yog ib qho xam khaj na, ces yog tias thaum li no ces peb yuav tsum mus muab cov nkauj MP3 los coj los rau thiaj tau na. Ces tus link website ntawm no yog ib tug uas nws support rau hauv peb lub uas Premiere Pro ntawm no thiab kev txiav nkauj ntawm peb no nws muaj rau peb xab ruaj thiab uas ceev tshaj tuaj qhov qub yom, ces tsis cam pes koj yuav mus siv ntau ntau lub program coj los txhawb pab na. Ces qhov ntawm no yog ib qho kuv nreeg tau tias yuav pab tau peb cov ua kab tus movie ntawm no kom mus tau deb thiab mus tau ceev tshaj qhov qub thiab. Ces kuv yuav coj los show rau nej saib npaum li no xwb yom, ces ib pliag saum no kuv yuav muab uas zaj tus link uas website download, tus link download nkauj MP3 na, coj los tso rau hauv taij clip video los yog kuv nyob rau kuv zaj video ntawm no yom. Yog nej leej twg pom no los kuj thiaj li tau coj mus download coj mus siv thiab na, ces kuv yuav muab coj los tso rau hauv qab no. Ua ntej tshaj plaws uas no ces kuv thov kom nej txhua leej txhua tus saib tag los kom pab kos like rau kuv thiab. Kos like thiab kos tiv tam na, yog leej twg tsis tau tiv tam subscribe rau kuv los kom pab tiv tam thiab subscribe rau kuv thiab. Li uas zaj movie uas nej pom kuv coj los rau ua example ntawm no yog kuv zaj movie tawm tshiab na. Kuv yuav coj los rau nyob rau uas peb plaub hnub saum ntej no yom. Kuv twb hais tias kuv coj los rau nyob rau Thaib lub ib hlis ntuj tab sis phu dim kuv kuj rhais chaw tuaj nyob nram tsev kawm ntawv na, tam sim no kuv nyob rau hauv Nab Khon Vias Cas hov, Nab Khon Luam Vias Cas hov no los yog nyob rau ze rau tim Mus Xus lawv hais Dum Dum ne yom. Yog leej twg toob kas yuav kawm kab tus peb di no los kuj tiv tuaj kuv tau na, kuv nyob rau tim no kuv yuav qhia nej kawm ua kab tus peb di thiab yom. Kuv kuj tsis keej keej tiam sis yog ua kab tus peb di no xwb ces kuj ua tau movie coj los rau peb saib kom xaub nkees thiab. Thiab kuv kuj muaj cov khaub ncaws Hmoob dawb Hmoob sib na, yog leej twg toob kas khaub ncaws Hmoob sib Hmoob dawb uas yog khaub ncaws kab tus xwb tsis yog khaub ncaws nav yom, los kuj xam maj tiv tuaj kuv tau na, kuv muaj khaub ncaws muag rau nej thiab. Kuv muaj khoom siv xws li pob zeb yom, muaj qaaj, muaj ncas, muaj tsaj, muaj nplooj ne, nplooj rawb, tsev nplooj rawb, phom, kawm, yias, ru, tej no kuv kuj muaj tas na. Yog muaj tais muaj diav, muaj tej tais zaub tej tais nqaij los kuj muaj tas nyob rau hauv no yom. Leej twg toob kas no ces kuj tiv tuaj kuv tau na, contact kuv tau. Thiab ua ntej tshaj plaws no thov kom txhua leej txhua tus no xab pis na, xab pis ua dab tsi los kom xab duaj tau pais. Nej nco ntsoov koj tiv tam rau kuv thiab peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj video dua.